Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi n Beddemma, anda ad d-nawi ɣef temlilit i d-yettilin akkagi tura di teswiɛt-agi-ni gar la JSK akked terbaɛt n Paradou, ilmend n tournoi-nni i texdem Lmuludya n Lezzayer, akken ad terr tajmilt i Ismaɛil Xabaṭu, yiwen n umyurar-ines, u diɣenni yettwassen di lfutbol national. Donc, terra-yas tajmilt s tournoi-agi-ni, s l'édition-agi-ni, anda d-yekka diɣenni Lmuludya n Lezzayer akked Nnad. Akken teẓram, JSK texṣer timlilit-ines tamezwarut akked Nnad. Donc, ass-agi-ni ad turar ɣef timlilit n la troisième place. Timlilit tebda ɣef 12:30, aḥric amenzu terbeḥ Lparadou s yiwen yiswi ɣer ulac. Aql-aɣ deg uḥric wis sin. Ttawḍen-d lexbarat dihina, srid di Ḥidra, ttawḍen-d, ulac, ur d-nufi ara n live bac ad nkumanti plus la rencontre. Nenna-yas ad neqqimet yid-wen akka, kra n lmusiqa, kra n yisallen sya u sya, sya ar tfak temlilit-agi-ni, la JSK, i wen-nniɣ, tettili-d akkagi dihina, di Ḥidra, deg unnar n Ḥidra. Donc, d timlilit anda i d-yekkan, ma tebɣam ad d-nawit wid i d-yekkan di temlilit-agi-ni, wid i d-ikecmen, tarbaɛt i d-ikecmen, d Benbut, gardien. Sin ɣer-s d Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Tizi Buɛli, Cixi, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Ben Cɛira, Ḥemrun, Fellaḥi, akked Ben Sayeḥ. D wigi i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Deg uḥric wis sin, mbeɛd imi steɛfan, donc, imi steɛfan, neɣ uqbel aya déjà, uqbel aya, yella-d, yeffeɣ Ḥemrun di dqiqa tis 34, ay xaṭer yesɛa kra, iḥuss iqerḥ-it kra di tama iqejjaren-is, donc irumplasi-t Nnezla. Voilà, Nnezla, déjà, i la première mi-temps, donc yeffeɣ Ḥemrun, ikcem-d Nnezla. Sin akkin, deg uḥric wis sin, akken d-kecmen deg uḥric wis sin, ikcem-d Ben Crifa deg umkan n Ccixi, Rayeḥ deg umkan n Ben Ɛebdi, Bunwa deg umkan n Lɛurfi, u isallen ḥebsen ar da, ladɣa di la page Facebook n la JSK, mazal ad nwalit ar zdat d acu ad d-yuxmen, neɣ di dqiqa-yakini akk-ya, neɣ 8 dqayeq-akini, ikcem-d Neccaṭ deg umkan n Ayt Ɛebdeslam, Meqqidac deg umkan n Suyad. Voilà, d wikini, uqbel-is ikcem-d Ɛagib deg umkan n Ben Cɛira. Voilà, donc, grosso modo, twalam-d acḥal imyuran i ibeddel Zelfani, imi texṣer la JSK 1-0, donc ixdem les changements. Aki tlata les changements i yexdem, neɣ rebɛa les changements. Ḥemrun ikcem-d deg umkan-is Nnezla, umbeɛd, imi d-uɣalen ɣer uḥric wis sin, Ben Crifa deg umkan n Ccixi, Rayeḥ deg umkan n Ben Ɛebdi, Bunwa deg umkan n Lɛurfi. Syin akkin, Ɛagib deg umkan n Ben Cɛira, rnu-yas akka waḥed n 9 dqayeq tura, Neccaṭ deg umkan n Ayt Ɛebdeslam akked Meqqidac à la place n Suyad. Voilà, donc, d takini, d wikini i d-imyuraren i d-ixtar ass-akini Zelfani bac ad d-ikin di temlilit-akini i yettkemmilen akkagi tura, deg umkan Qqimet-d yid-neɣ, ad netbeɛ timlilit-akini alamma tfuk, ad nẓer amek, ncallah, ad d-yali résultat d'égaliser la JSK, u ad terbeḥ. Il ne faut pas perdre espoir toujours. Qqareɣ-awen-t-id, qqaren-t-id akkit imusnawen. Di lfutbol, ilaq ad terjuḍ arma d dqiqa taneggarut, arma yessifli l'arbitre la fin de la partie. Nettkemmil. Asali amezwaru i f ara d-nawi, bien sûr, ɣef tikli-nni i bɣan ad xedmen ixṣimen n Crif Mellal akked ixṣimen n la direction, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, la direction n la JSK, ur d-telli ara. Wid i d-yerzan ɣer wemkan, ur sen-tsemmeḥ ara timsulta ad xedmen tikli-akini, axaṭer akken teẓram, le Covid-akini yettḍurrun lɣaci, donc il y a l'interdiction des marches, des regroupements, donc ur sen-tsemmeḥ ara, sin akin mfarraqen, voilà, mfarraqen ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen deg wemkan. Tteswira-yakini i d-tettwalim, d yiwen unejmuɛ i texdem, donc, amek i s-qqaren, la direction du club n Uqbu, la JS Aqbu, i d-iprésentin iḍelli le bilan moral et financier-ines, donc voilà, tella-d l'assemblée générale-yakini, d la photo i d-iffɣen akka tettwalim di Facebook. D yir ass, d yir ass ass-akini, neɣ yebda wass n wass-akini, donc di tama n Sidi Ɛic, s yiwen n l'accident, anda yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen ilemẓi, yesɛa 29 iseggasen, u yeblisi wayeḍ, yeblisi trop, polytraumatisé akka t-id-nnin, yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is. Abaxix akka n ubrid yella-d gar yiwet tkerrust ɣef 7 u 5 ddqayeq i tewwurt n temdint n Sidi Ɛic, ɣef ubrid am la route nationale 26, donc myewwaten akk tkerrust nniḍen, akka, le véhicule léger, akked yiwen ukamyun, donc voilà, leḥḥut s leɛqel, d lɛali tikli s leɛqel, akken s-yenna winna, lḥu a mmi s leɛqel, akken ad naweḍ zik. Ad nuɣalet ɣer Ḥidra, ɣer Ḥidra anda tettkemmil temlilit gar Lparadu akked la JSK. Mazal-it yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ Lparadu zdat la JSK, d la deuxième mi-temps, akka tettwalim ɣer tama-yakini. Donc, d acu kan, ikcem-d tura akkagi, waḥed n 4 ddqayeq akini, ikcem-d Daybac deg umkan n Ben Sayeḥ. Ikcem-d Daybac deg umkan n Ben Sayeḥ, neḍmeɛ imahat Daybac ad iḥerrek kra tilufa, wa d-uɣal la JSK au moins match nul, bac ur tqelliqen ara mliḥ les supporters n la JSK. Tteswira-yakini i d-tettwalim, yiwen unaẓur iwumi qqaren Ṭaher Xelfawi, bla ccek tessnem-t, yettwassen. Yewweḍ-d, yeffeɣ-d lexbar, malheureusement, ass-akini, di les pages Facebook, partagé aṭas imekwan qui sont suffisamment crédibles, i d-yeqqaren belli ad yili yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Pour bien, akken qqaren, confirmer la mauvaise information, lḥaqiqa, c'est un message de condoléances i d-yeffɣen, donc, di radio, la page Radio Soummam n Bgayet, i d-yewwin lexbar-akini, anda tawacult-is, donc, tenna-d belli, ɛla ḥsab le message-agi d-tessufeɣ Radio Soummam, tenna-d ur d-tessili ara uɛezzi d uɛeẓẓer ass-akini ɣef lǧetta-ines, donc ad t-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D acu kan, tzemrem ad tessiwlem ar numruwat-akini i d-fkan, ma tebɣam ad tɛezzim imawlan-is, 07 70, ad ten-id-nefk akka, ad d-nefk d acu i d-tewwi la page Facebook n Radio Soummam. Voilà, ad twalim numruwat-akini, ata le message i d-wwin exactement. Voilà. Donc, le chanteur Tahar Khelfaoui, akka d-tettwalim daki, n'est plus de ce monde. Voilà, atna d numruwat n tilifun, ma tebɣam ad tɛezzim tawacult-is, u d lwaǧeb diɣenni, win izemren ad isiwel d lɛali, ma teṭṭfem diɣenni, parce que mebla ccek aṭas ara d-yessiwalen. Ad t-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ merra, akka i yebna Rebbi ddunit, akka ara nelḥu, ad tt-neqbel, wa s-neṣber akken yebɣa Rebbi, d netta i d-ixelqen, d netta ara ɣ-yawin deg ubrid i yebɣa, wa t-neḥmed, wa t-neckeṛ, ad t-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, Ṭaher Xelfawi, donc, yewwḍen leɛfu Rebbi. Nettkemmil, ad nwalit ar wanda yewweḍ terbaɛt la JSK d Paradou, ar wanda ssawḍen. Aql-i ttuqameɣ-d, je commente en direct, ou en même temps ttakeɣ-awen-d des informations. Donc, c'est de l'improvisation. Yiwen ufus ar la technique, la réalisation, wayeḍ d lhedra, ilaq ad d-hedreɣ, wayeḍ d les images, ilaq ad wen-tent-id-sɛeddiɣ. Voilà, c'est le métier, ḥemmleɣ-t, le métier-akini. J'espère ad ken-yenfeɛ u xlaṣ. D aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, mazal tarbaɛt n JSK texṣer zdat n Paradou, yiwen yiswi ɣer ulac. Nettkemmil, ad nkemmel i kra isallen nniḍen i d-newwi sya u sya ass-akini. Ad nuɣal ɣer tmettant n yemma-s n Meɛtub Lunas, ad t-irḥem Rebbi, u nettat ad tt-irḥem Rebbi, Nna Ɛelǧiya. Donc, akken teẓram, tewweḍ leɛfu Rebbi di Fransa, leɛmer-is 88 neɣ 89 iseggasen. Yeffeɣ-d ass-akini sɣur tawacult n Meɛtub, i d-yennan belli wid yebɣan ad as-ẓuren lǧetta-ines, ad tt-ẓuren u ad ttreḥmen fell-as ass-akini, tura iɛedda lḥal ɛla kulli ḥal, meɛna qqaren belli ad d-taweḍ lǧetta-ines azekka ɣer umesrafeg n Lezzayer, l'aéroport d'Alger, di tmeddit, umbeɛd ad tettwanḍel akkenni ass n lḥedd, donc azekka d ssebt, donc azekka d ssebt, donc ad d-yaweḍ le corps-ines ass n lḥedd tameddit, u ad tettwanḍel di taddart-is, Tawrirt Musa Waɛmer, ass n lḥedd ɣef 8 novembre, akka i d-yewwi yiwen le post i d-yewwi le journaliste Ḥasan Zizi, ma tebɣam ad wen-id-ssekneɣ exactement le message i d-iposti Mass Ḥasan Zizi ɣef temsalt-akini. Voilà, la famille Matoub informe que la levée de corps de Nna Ɛelǧiya Matoub aura lieu le samedi 7 novembre de 9h à 12h à l'adresse funérarium Chevigny-Larue, 125 boulevard Jean Mermoz, et cetera, Chevigny, ɛla kulli ḥal. Umbeɛd l'arrivée du corps à l'aéroport d'Alger le dimanche dans l'après-midi. L'inhumation du corps aura lieu au village natal du rebelle Lounès Matoub, Taourirt Moussa Ouamar, le dimanche 8 novembre 2020. Donc, ad d-yaweḍ, ɛla ḥsab mu yella lɣelṭa dihina, donc ad d-yaweḍ le corps-ines ad yettwanḍel direct s lɛejlan di tmeqbert neɣ dinna di Tewrirt Musa Waɛmar, anda ara sxedmen amkan-is, voilà, ad tt-irḥem Rebbi, ad irḥem Rebbi Nna Ɛelǧiya, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ladɣa Malika Meɛtub. Voilà, nettkemmil deg yisallen-nneɣ alamma ifuk le match-akini contre le Paradou. Wid i d-ikecmen dihina di le Top Chat, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen, i wid i d-ikecmen. Voilà, ama d Belɛid Busɛid, Racid Amazouz, voilà, Aɣrib, lɛeslama-nwen. Wen-iniɣ kan, malheureusement, la JSK texṣer 1-0. Nettraǧu imahat ad yévoluer lweqt-agi i wen-id-ttawiɣ isallen, yezmer lḥal yévoluer. Ad nwali, toujours mazal tfuk temlilit, voilà. Tfuk temlilit, c'est officiel, donc texṣer la JSK. Malheureusement, timlilit-ines, donc, attan en quatrième position di le tournoi-akini i texdem Lmuludya Lezzayer. Akka tura i d-iffeɣ usali i d-yeqqaren belli la JSK texṣer 1-0 contre, donc, contre le, amek i s-qqaren, le PAC, le Paradou. Donc, texṣer 1-0 i texṣer la JSK, akka tt-id-tettwalim dakini. Voilà, voilà. Voilà, hata. Wakini. Donc, fin de la partie. Ay semḥem ma t-id-uxmeɣ, ad xedmeɣ le, aynat, ad xedmeɣ le, ad rectifier dihina. Donc, fin de la partie, voilà, voilà. Fin de la partie. Voilà, texṣer la JSK, malheureusement, c'est la deuxième défaite-ines en quelques jours. Neḍmeɛ mazal ad d-tuɣal ar zdat, mazal, wakini c'est des entraînements, nezmer ad nini les entraînements, d akemmel les entraînements. Twalam, yessekcem-d aṭas les joueurs Zelfani, pour aynat, mais malheureusement, ulac, ur d-wwin ara kra d ajdid, donc, texṣer la JSK 1-0 zdat le Paradou. Ad ɛiwdeɣ ad d-awiɣ anwa akkit i d-yekkan di, balak di temlilit-akini, ma tebɣam ad d-nawi anwa akk d-yekkan. Yekka-d Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Tizi Buɛli, Cixi, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Ben Cɛira, Ḥemrun, Fellaḥi akked Ben Sayaḥ. Meɛna di dqiqa tis 34 yeffeɣ Ḥemrun, axaṭer qerḥit iqejjir-is, umbeɛd irumplasi-t Nezla. Di, amek i s-qqaren, di la deuxième mi-temps, deg uḥric wis sin, ikcem-d directement Ben Crifa deg umkan n Ccixi, Rayeḥ deg umkan n Ben Ɛebdi, Bunwa deg umkan n Lɛurfi, Syin ɣer-s yekcem-d Ɛgib, la place n Ben Cɛira. Mačči ḥaca wakini, voilà, yekcem-d Ben Cɛira, yekcem-d Daybac deg umkan n Ben Sayeḥ, yekcem-d diɣenni Neccat deg umkan Ayt Ɛebdeslam akked Mekkidac à la place n Suyad. Voilà, wikini akk i d-ikecmen, surfet-iyi ad rectifier, peut-être, dakini ad rectifier le nombre wid i d-ikecmen. Donc, voilà, Ɛgib, Ben Cɛira. Umbeɛd yekcem-d Neccaṭ akked Ayt Ɛebdeslam, Mekkidac à la place n Suyad. Umbeɛd di taggara yekcem-d, anwa akken i d-ikecmen, anwa i d-ikecmen, voilà. Anwa i d-ikecmen, Neccaṭ, Ayt Ɛebdeslam, xelḍen-iyi tewriqin dagi, parce que ttwaliɣ les pages nniḍen. Donc, aneggaru i d-ikecmen, normalement, aneggaru i d-ikecmen, Daybac deg umkan n Ben Sayeḥ. Voilà, normalement, c'est ça, hein. Ma ur ɣliṭeɣ ara, d wakini, donc d wikini i d-ikecmen. Voilà, c'est pas grave, un match de préparation, akka d-yenna Mass Mohamed Yahyaoui dihin deg winnat. Voilà, ma tebɣam ad twalim la liste, xeẓrut seddaw la vidéo-yagi, ad twalim la liste n wid akk i tt-id-yekkan. Mazal umbeɛd, bien sûr, ad nwali plus en détail, ma yella wayen i neɣleḍ neɣ ad t-id-nrectifier. Mais voilà, grosso modo, d wakini, et donc, d wakini i d le match n wass-akini. Neḍmeɛ la JSK ad taẓ ar zdat, mazal lxir ar zdat, il faut pas perdre espoir. Tura wakini, c'est des, amek i s-qqaren, c'est des matchs amicaux, en quelque sorte, xas yeɛni un tournoi, c'est une petite compétition. Neḍmeɛ quand même la JSK ad ɣ-tessefreḥ ar zdat, tura d ayen kan, c'est des essais, c'est des, tettaẓ ar zdat, ncallah ad taẓ ar zdat. Voilà, le principal, donc, voilà, texṣer la JSK ass-akini contre le PAC, le Paradou, donc, Athletic Club, akken i s-qqaren, texṣer 1 à 0, il faut que le match, donc, ad rectifier même le titre, un nouveau match test perdu pour le, voilà. Voilà, donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad nuɣal imahat deg yiḍ akini, ad d-nawi ɣef temlilit akini, ad d-nawi diɣenni ɣef ayen i d-yettilin sya u sya. Ansi ad d-nuɣal tameddit akini, anda ad d-nawi surtout, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-awiɣ ɣef, remarque, ad neǧǧ kullec i tmeddit akini, deg yiḍ akini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-neqqimet, ad d-awiɣ isallen akkit, ad regroupiɣ akk toutes les informations, xas taɣect-iw teɛya cwiya, mais ad syiɣ ad d-uɣaleɣ avec des informations. Ad ken-ǧǧeɣ deg kra n ttṣawra akkagi n temdint n Tizi Uzzu, u diɣenni les joueurs qualifiés n la JSK pour le championnat. Le championnat izemren ur d-ittili ara, yeɛni ur ilaq ara ad nkellex ɣef yiman-nneɣ, axaṭer aṭṭan n Covid akini yettnerni s waṭas di tmurt-nneɣ, donc yezmer lḥal ur d-ittili ara le championnat. Yenna-t-id yiwen imḍebber n tezmert, yenna-t-id, yenna-yak ma ikemmel akka yettnerni akka le Covid, impossible ad nserreḥ ad yuɣal le championnat. Donc, voilà, d acu tirebbuyaɛ merra ttheggint, ttaẓent ar zdat, neḍmeɛ ad yeḥbes waṭṭan-akini, ad uɣalent tlufa ɣer ubrid, ad naf iman-nneɣ xir lḥala-yakini ideg nella. Voilà. Donc, tfuk temlilit JSK PAC, 1-0 i terbeḥ le Paradou, yerbeḥ 1-0 zdat la JSK. La JSK ad tfak deg umkan wis rebɛa. Tameddit akini, akka tasaɛet, dans une heure à peu près, ad d-tili la finale tournoi-akini ara yesduklen Lmuludya n Lezzayer akked Nnehd, c'est un derby algérois. Donc, Nnehd akked Lmuludya ara yuraren la finale n le tournoi-akini, ideg d-kkant rebɛa trebbuyaɛ, tikkelt deg-s la JSK. Nwala le jeu, yeɛni, nwala kra les images tewwi-tt-id Lheddaf TV ɣef temlilit i d-yellan gar la JSK d Nnehd, nwala yiwet terbaɛt la JSK tetturar mliḥ, ɛla kulli ḥal, ur nezmir ara yiwen ad tt-yenker. Un jeu rapide, meɛna imi ara awḍen à l'époque, kulci iḥebbes. D tagi d tussiɣt. Lɛeb rapide, ils sont rapides, ttpasin bien, ttuqamen, ssawaḍen abalun i yimeddukal-nsen, gar-asen mliḥ, ḥaca zdat les points. Mais anda nniḍen tturaren uraren i lɛali, malheureusement, la réussite ulac-itt. Neḍmeɛ ad tbeddel lḥala-yakini. D ayi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekk personnellement. Walaɣ akka le match-nni, les images i d-tewwi Lheddaf TV. Vraiment, la JSK tturaren mliḥ abalun. Meɛna, nniɣ-awen ad t-id-ɛiwdeɣ, imi ara awḍen ar zdat unat, ar zdat les points, mi ara awḍen kan les 18 mètres, iɛerreq-asen lɛeb dinna, ur d-ssawin ara, il y a pas de réussite. Di la défense, yeɛni, c'est l'inquiétude, parce que tsenkaisi akka les buts, l'attaque ulac, c'est inquiétant. Neḍmeɛ akka deg wussan i d-iteddun, les prochains matchs, nesla yezmer lḥal ad yetturar contre l'Entente de Sétif, dagi Tizi Wezzu, contre le CSC diɣenni, nesla belli le CSC yeṭleb-d bac ad yelɛeb d la JSK, mazal ur d-yeffiɣ wara s wudem unṣib sɣur la JSK, ma yella ad uraren, ma qeblen les propositions-agi neɣ xaṭi. Nesla kan pour Sétif, i wass n 14 novembre, imahat ad uraren yiwet temlilit akka amicale, tiddukla. Neḍmeɛ ad tturaren, d acu, à huis clos dagini di Tizi Wezzu. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ akka wen-nniɣ s ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu, ad d-uɣaleɣ, mazal ad d-qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen, ad d-nawi kra isallen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Allô. Ɛeslama Dda Muḥ. Azul, ɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Muḥend Ɛmura. Muḥend Ɛmura. Ansa d-tessawaleḍ a Muḥend? Si Lezzayer, si Lezzayer, si Lezzayer. Eh ben, ɛeslama-k a Muḥend. Ça va? Ur k-yuɣ wara. Ça va, labas, wallah, lḥemdulillah. Eh ben, lḥemdulillah. Amek? Wallah, je voulais vous demander kan l'information-agi n la licence. Abdouche qui dit que la JSK a un délai jusqu'au 9 novembre, sinon elle n'aura pas de licence professionnelle. Wallah, ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ, nesla-tt sakini, ça fait longtemps i tt-nesla, mačči am d ass-akini. Mačči am d ass-a. Iɛawed, iḍelli iɛawed, il a insisté. Il a insisté, mais tura takini ur neẓri ara d acu. Parce que tura la licence, apparemment, il y a un problème. Il y a un problème. Nekkini hedreɣ d amezwaru i d-ihedren fell-as à un certain moment. La FAF, la FAF, ça a une direction. Une direction qui suit, qui supervise le professionnalisme, les clubs. Akka. Exactement. Anda il y a des règles à suivre. Pour que le club soit qualifié de professionnel, il faut qu'il suive des règles. Et donc, il surveille leḥwayeǧ-akini, il faut les dossiers, et cetera, et cetera. Lmuckil waqila, lmuckil abrid amezwaru, abrid amezwaru. C'est le bureau d'expertise. Ǧi, ma tebɣiḍ ad k-id-sfehmeɣ, tura ma d kečč ay d-isfehmen, ruḥ. Aha, sefhem-iyi. I, non, nekkini akken teẓriḍ. Amezwaru i yugin niqal ad istenyi, yugi carrément d ṣṣḥab l'entente de Sétif. Niqal nnan-as nekkni ur nestenyi ara. Nnan-as ad nestenyi ma yella d kunwi ara ixellṣen, parce que c'est des experts en marketing, et cetera, et cetera. Rnan-ten-id, donc xedmen, c'est une convention tripartite. Tura bac, tura ma yella tarbaɛt ad testenyi la FAF une convention bac ad tettabaɛ, et cetera. Ulac tarewla deg-s. Mais ad k-id-rnun wis tlata, c'est un problème. Absolument. Tfehmeḍ amek? Donc, icebba-d Rebbi d waki d aɛekkiṛ. Ay yernu, wara ixellṣen, wara ixellṣen winna, la troisième partie. Tfehmeḍ amek? Oui. Exactement, j'ai compris. Justement, la question que je voulais poser, les experts-agi, comment ils ont été désignés? Parce que Non, tura, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Non, non, tura ur nkeččem ara dakini, nekkni nettraǧu ad nẓer d acu ara s-d-répondre la JSK. Ad nẓer qu'est-ce qu'ils vont répondre. Mais voilà le problème. Le problème, wara ixellṣen, wara ixellṣen, u diɣenni d acu-tt ccɣel-akini? Voilà, testenyiḍ tura une convention, hein, il va te lier à quelqu'un. J'imagine la JSK parce qu'ils sont stricts dans leurs actes. Akka. Absolument. Voilà. هذه هي. Ils sont dans leur droit. Eh, tura, wakini ur keččmeɣ ara deg-s nekkini. Nekkni, nous ne sommes que des observateurs. Akka. Voilà. Ok. Tanemmirt-ik. Mais je souhaiterais que ce dossier soit traité et qu'on entende les gens parler parce que les experts, c'est un problème. Il faut soulever ce problème. Comment les gens ont été désignés. Il faut que les gens discutent sur Tura winna, tura winna ad d-ibin ar zdat. Ar zdat, ɛni la tuffra i tikini, neɣ? Tout le monde a signé apparemment. Parce que, muqel, muqel, muqel. Parce que, lukan, par exemple, ad s-inin, awit-d un autre, xeyyret-d abɛaḍ ara wen-imlen. Parce que ils vont leur apprendre comment gérer le professionnalisme. Umbeɛd nekki bɣiɣ ad d-awiɣ un bureau d'études nniḍen, ur yi-tettalseḍ ara. Exactement. Ad d-awiḍ trois, quatre bureaux d'études, ad d-tiniḍ xeyyer yiwen deg-sen. Maɛlic. هذه هي. Mais, le lien ad yili d la FAF, mačči avec une tierce personne, à mon avis, hein. C'est tout. Exactement. Mais je pense que la JSK a raison de ne pas signer. Ur ẓriɣ ara tura balak ils vont signer. Non, xaṭi, il faut pas. Tura, s'ils sont rassurés, si la prise en charge c'est par la FAF, et cetera. J'imagine, hein. J'imagine ils vont signer, hein. Ils n'ont rien à cacher. C'est La prise en charge, c'est les clubs. C'est 200 millions. Tanemmirt-ik, tamsalt-agi mačči tura, mačči ɣef wagi i fi nexdem le direct-agi tura. Mi ara t-id-nejbed, siwel-d ad nehder fell-as. Inchallah, Dda Mu. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci, bon après-midi. Ah, merci, bqa ɛla xir. Ah, tanemmirt. Donc, voilà, lḥaqiqa ur d-newwi ara ɣef wayagi, mais maɛlic, pour satisfaire la curiosité n Mass Ɛmura, newwi-d fell-as, voilà, c'est ça la réalité, ur neẓri ara tura kul yiwen amek i yettwali tilufa, ur neẓri ara acu ɣef la JSK ur testenyi ara jusqu'à présent la convention tripartite i s-semman, la convention tripartite avec, ur ẓriɣ ara, c'est un bureau d'études, un bureau d'experts en marketing, et cetera. Amek, comment ça va se passer, ur neẓri ara. Ar zdat ad d-ibin. Voilà. Nettkemmil. Surfet-iyi kan ad sauvegardiɣ le Top Chat. Voilà. Le Top Chat, mačči dakini. Non. Yugi ad d-yali. Yugi ad d-yali. Donc, surfet-iyi daqiqa ad sauvegardiɣ yiwen ccɣel dakini, wa d-uɣaleɣ ɣur-wen, neɣ nettkemmil s lmuziga, nettkemmil. Lexbar-agi yesseḥzanen kan i d-yewwḍen ass-akini, waḥed n snat swayeɛ-akini uqbel i t-id-tewwi la page neɣ le groupe Takuct Taddart-iw, i tama n Buzgan. Donc, un avis de décès, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Ḥamadac Ḥamid, leɛmer-is 71 iseggasen, taddart Ibuyisfen di tɣiwant n Buzgan, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is akked taddart-is, nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, voilà, yedda deg ubrid ara neddu, ad t-id-nwali di tteswira-yakini ines, akka d-tettwalim, d wakini i d Mass Ḥamadac, donc, Ḥamadac, akka d-tettwalim dakini, Ḥamid, yesɛa 71 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi. Voilà, surfet-iyi ad d-ssaliɣ cwiya l'image-ines. Voilà. Donc, taddart Ibuyisfen, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Et on fait un point de situation, donc, texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Ass-agi di le tournoi i d-yellan dihina di Ḥidra. Allô? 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 Allô, oui. Axir, lɛeslama. Amek tiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Ɛebdellah di Bgayet. Ɛebdellah di Bgayet. Lɛeslama-k a Ɛebdellah, ça va? Aselmek. Bon, je viens de rentrer. Bon, le sujet, c'est la tripartite, la signature de la tripartite. Non, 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 non. Xaṭi, xaṭi. Le match-agi, le match i texṣer la JSK 1-0, yernu tura ad nuɣal ɣur-s tameddit, ɣef 9. Voilà. Ah bon? Voilà. Akken wa, signature de la tripartite. Win ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, ayen teẓriḍ d acu-t exactement keččini? Anɛam, a Dda Muḥend? Nniɣ-ak ma teẓriḍ d acu-t exactement le contrat-yakini, la convention tripartite-agi, d acu-tt? D acu-tt tura, nehni tɛelmeḍ a Dda Muḥend. Tura ini-as Meɛtub, win ara k-iwten akken ɣur-s ara tcektiḍ. Non, sfehmeɣ-id, parce que quand même, 19 les clubs stenyan, ḥaca la JSK ur stenyan ara. Ih, mais d acu-tt? Ils sont dans l'obligation. Hein? Ils sont dans l'obligation ad stenyin. Et donc la JSK ad testenyi, obligé. Ih, nniɣ, la, 19 les clubs stenyan. Ih. Comme de la JSK ur testenyi ara, donc c'est dans l'obligation ad testenyi. Balak, balak. JSK est toujours, hein, a été toujours visé imsawen. Non. Donc, zemren-as deg lkuṭi-agi. Non, acḥal ayagi i t-id-nnan, mačči am d ass-akini, nekki hedreɣ-d fell-as temsalt-akini. Hedreɣ-d, nniɣ-as, ketben-d, atan iruḥ. C'est vrai, le site la Ligue, le site la FAF, nnan-d belli 23, acḥal? 20 clubs, neɣ 23, 20 clubs, 19 clubs. Stenyan la convention tripartite, ḥaca un seul club. Ur d-udiren ara i teswiɛt-nni n la JSK, belli la JSK, mi nefhem belli d la JSK. Nefhem-itt, xaṭer acuɣef nwala chaque fois ad d-awin les photos, wid yestenyayen ad stenyin, c'est par groupe de trois, quatre i d-ttruḥun, stenyan. Ḥaca la JSK, akken balak imi llant lɛalaqat diri-tent gar la JSK d la Ligue akked la FAF, donc balak d ayen i yerutardin tamsalt-akini. Mais l'essentiel, voilà comment, amek i tella taluft-akini. Tura, bien sûr, s'il faut ad testenyi la JSK, il sera obligé de signer am nettat, am yiḍ nniḍen, am trebbuyaɛ nniḍen. Ma tesɛa, bien sûr, ula d nettat ad texẓer, tanmalt la JSK ad texẓer ses intérêts, ad tẓer d acu d-tenna la réglementation, d acu, umbeɛd dinna ad tefk ccuruṭ-ines ula d nettat, mačči stenyi kan ur teẓriḍ ɣef acu i testenyaḍ. Akin stenyay zik. Voilà. Donc, voilà, akkagi, nniɣ-awen, ttkemmileɣ-d niqal, ruḥeɣ ad awen-id-awiɣ tarbaɛt la JSK texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, Ben Bot i d-ikecmen la première mi-temps, Ben Bot, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Tizi Buɛli, Cixi, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Ben Cɛira, Ḥemrun, Fellaḥi akked Ben Sayaḥ. Di dqiqa tis 34 yeffeɣ Ḥemrun, ikcem-d Nezla, umbeɛd ikcem-d Ben Crifa di la deuxième mi-temps, Ben Crifa deg umkan Cixi, Rayeḥ deg umkan Ben Ɛebdi, Bunwa deg umkan Lɛurfi. Sin ɣer-s ikcem-d Neccaṭ deg umkan n Ayt Ɛebdeslam, Makidac à la place n Suyad, akked Ɛeyyab deg umkan n Ben Cɛira, u tfuk tsuli temlilit yiwen yiswi ɣer ulac, qerriḥet tiyita, mais Allah ɣaleb, akka d JSK, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. S wayakini ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilt n 9, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.